Guys, welcome back to my channel di Riana Regency. Sekarang aku bikin video bareng sama Evita Resmalia. namanya, itu channelnya ya, namanya Saha. kita akan bikin Indonesian Squishy Tag. Ini tagnya udah aku bikin, cuman tulisan acak dulu, biarin. Oke, kita sweet dulu ya. Menentukan siapa yang pertama. Dia pokoknya yang setiap huruf-huruf ganjil ya. Oke, salat ke sekalian. Favorit toko squishy di Indonesia. Aku suka squishyshop.in, kawaii squishyshop.id sama super squishy shop. Udah. Dua squishy terbesar. Ini apa sih namanya? Jumbo Burger. Jumbo emoticon burger. Next. Terus squishy yang paling mahal. Squishy yang paling mahal. Ini mana? Harganya 50.000, udah nggak slow, aku ditipu. Wah. Squishy yang warnanya merah itu. Nih ya. Ini merah putih tuh. Yang mana sih? Squishy yang paling rusak. Ini kayaknya dapat scoop ice cream. Oh. Nih, next. Coba langsung bikin. Squishy pertama. Squishy Kamu pertama. lihat dari aku. Mana ya? Yang donat basi. Mana ya? Ini dia. Sorry ya guys, tadi aku dipanggil. Nih. Udah aku checklist kan? Dan terus next. Squishy yang terbuat di Indonesia. Kayaknya sih yang ini. Oh ya guys, tag ini yang buat itu Feren Lau dan Meliana Gotania. Jangan lupa kalian subscribe channelnya ya. Aku akan taruh di description box below. Sorry kalau terlambat. Dan ini kayaknya soalnya ini aku dikasih temen aku dan aku lihat dia buka paket ada yang kayak gini kan. Kan ini squishy yang pertama. Ini squishy yang terbuat di Indonesia. Ini terbuat dari Indonesia. Are you sure? Yes, I'm sure. Ini yang dari KS. Next. Mana pensilnya? Squishy paling keras. Squishy Ini. paling keras. Ini sampai nggak bisa di squish. Next. Squishy kesukaan. Soalnya tadi aku baru beli ini jumbo dan aku nggak pakai yang nanti dipakai sebelah sini. Dan ini super slow. Nggak kelihatan tahu karena aku udah bawa plastik. Bukan gitu nih kalau mau kelihatan. Nih. Ini Slow banget. Dan ini wanginya juga enak tapi strong banget wanginya. Nih. Terus pertanyaan nomor 10, squishy yang sering dibawa keliling. Ini udah kotor tahu gara-gara ini. Squishy yang paling dirawat. Itu juga. Ini soalnya ini sering di squish dan di sini juga gampang di fake ya kan. Ini aja udah kayak krek-krek gitu. Jadi aku paling ngerawat dan terus pertanyaan nomor 12, squishy karakter. Bear School. Ini guys. Warna squishy yang disuka. Coba aku jadi kamu, aku bakal pilih ini udah warnanya biru. Pilih dua-duanya. Warna biru warna kesukaan aku. Aku suka warna biru soalnya aku juga suka warna biru soalnya cerah dan aku suka warna pink. Aku suka warna biru laut, biru langit, sama Pink itu abu-abu. lucu kayak. Kalau pink itu terlalu cuco buat perempuan doang. Tapi kalau Feminim. warna biru itu bisa buat cowok, bisa buat cewek loh guys. Ini tahu orang yang bisa buat cewek-cewek. Duh. Dan next.
Tadi lu salah deh kayaknya. Ayo betul. Squish yang jangan squish. Lo hard banget tapi lebih keras yang itu. Hampir aku. Nggak Ada nih. Papaku sama aku ada tuh di sini. Jarang isi. Terus Ben aja aku nggak ada. squishy yang depannya dari I. Nih, kamu baca. Tunggu dicek di sini dulu. 16 mah aku. 16 berapa? Iya kamu. Warna squish yang suka. Sama aja kok. Yang suka biru. It's really I love it. And warna hijau Tosca. Ini bukan Tosca sih sayangnya. Aku suka hijau Tosca, biru muda sama abu-abu. And biru dongker. Biru dongker. Ini biru dongker. Bukan, Neng. Yang Biru dongker itu kayak hitam-hitaman, hitam. Ini Iya ini guys. Biru dongker suka banget. merah. Oke guys, thank you for watching. Don't forget to like, comment, dan juga subscribe. Dan aku bakal taruh channelnya Kak Feren Lau sama Melina Gotania di description box below. Nah, itu aja sih. Dadah.